Shalom. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu, tusude ruas namandohoti parmingguonon. Martua ma akan naro di bagasan Tuhani. Minggu ta sadarion imana margoar minggu kantate. Lapatanna endehon hamu ma di Jahoba ende naibaru. Topik minggu ta sadarion ikon mamuji-muji Jahoba do akan na uso-uso di ibana. Tapuji ma debata di bagasan lasni roha ta endehon ma ahama endehonoku. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamu ma di Jahoba ende naibaru, ainunga di pambahen ibana aka halongangan, nunga di pabotohon Jahoba hatuaonna, nunga di papatar ibana hati goranna, diadopan ni akasi pelebegu. Nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata. Suruh maton di parbadia tu rohanami. Asa tarapul situtu rohanami. Marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haporseawan nami. Marhite-hite pakirimon na mangulu. Asa toktong huingot hami. Nahehe dohami musesian namate. Songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Naung hehe sian namate. Amen.
pangihon hamu ma patik ni debata. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam nina debatata. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang, dohotna di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na ditoru di tano, iyang gotung gabe si sobaon, manang sioloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, iyang go soture dalanna. Aihona uhum na dosogot, akka na marsineang di goarna. Patik paopaton. Ingot hamu mapabadiaon ari minggui. Dina onom ari ma ulahamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe. Manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ay dina onom ari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibaheni, ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapon mudo na torasmu, asa martua ho, jala liling mengulu di tano na nilehon ni Jahoba debatam di ho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa. Manang naposo na boru-boru. Manang lobuna. Manang hodana. Manang diape ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taringo tu patik na sapului, odo. Audo Jahoba debatam nina debatata. Pargogo na sohatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut paopaton. Pinopar ni akan nasogoroha di au. Alai asidoro haku di akan nama ribu-ribu. Akan namar holong roha di au, naso mangalao si patiki. Atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata, lahu mangulahon nahobar tu patik nai. Mali Tuhan debata, saya pargogoy mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amen.
potima dosa tanah godangi tuado pani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roha midahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalana asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani i ubain hupangido hami. Sai sudah tima toru-torum asama unang mangonai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogo imahami asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabege ma baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Ro mahamu tu au asa mangulu ton dimuna nina Tuhan Jahoba. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botar do bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na di gijang. Tabege hata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion imanatar surat di Matius bidu 15 ayat 8 sahatrodi ayat 20. Matius 15 ayat 8 sahatrodi ayat 20 tas jaha mamar sikat soring. Di pasangap pamangan ni bangso odo au alai anggorohana sida Daudo sianau. Laos di jau natoropido tujolona di dogma tunasida. Tangi jala parateate hon hamuma. Dungi didapoton akasisean nama ibana nin nama. Dibotoho do tahe naung tars gasip akaparise ubege hataudeng. Pasobuhamu manasida. Akapartogi nama pitung donasida manogu nama pitung. Alai molona lonap manogu nama pitung targodung do nasida duaca. Jadi didok Yesus ma tong dope somaroha nang hamu
Alai akana ruar sian pangmangan, sian roha doi hehe, laosido mangaramuni jolmai. Aka ido na mangaramuni jolma, alai dada ramun jolma anggomangan somar buri. Sahat ima sahatna martua doakan natumangihon hatani debata jalan naupiopsa. Amin. Tidakon maha porseaot tai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea debata Jahoba ido ama perguguna suatu dosan nah tumo palangit dotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang suabubuhan ido tuhata natu maon na bernit di panguman ni silatus nama tetar pajal doibana di haupin arsilang natuat toban watoru udung di tanong namulak mengulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahudu lisiamun di debata Jahoba menai perguguna suatu dosan si maibana sebetulnya au porsea di ton di porbadia iya Tuhan Kristen akan abadia doa dia sesani dosa doa dia kain namun dot mulak maulu di surga tadi hangat nama doa dia mulai sudah tabegema kor ina Kamis.
Nabegema titing di huriata di bagasa mingguon. Na parjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima minggu kantate. Lapatanna edde hokkamu ma di Jahoba edde naibaru. Doho topik ikon mamuji-muji Jahoba do akana uso-uso di ibana. Napa duahon pertangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 3 Mei 2024 di Patupa Huriata do acara pertangyangan sektor maringanan di bagas garejaon. Turpuk jamita dienet sian pesalmen bidu 20 walu ayat sada dohot ayat 2 dohot topik sai nama jalo do nasa namangido atong ria mahita rotu pertangyangani dibuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatuluhon warta dewan koinonia A. PA remaja di hari Sabtu tanggal 4 Mei 2024 mulai pukul 10 walu wib di Patupa Huriata PA seksi remaja ima naniuluhon ni amang situa Julfitri Pakpahan maringanan di ruang konsistori gereja. Nats PA dienet sian sada raja-raja biddu 10 pitu ayat pitu sahat rodi ayat 10 onom. Pinangido tusude remaja ni huriata songoninang pelajar sidi asaria maddohoti acara PAI. B. PA Pasutri. PA Pasutri bekerja sama dohot pembina remaja naeng patupahon seminar tu yanak kota sekolah minggu dohot remaja na didampingi aka natoras nabe. Dohot tema memenangkan hati anak sekolah minggu dan remaja. Di Patupa Mai di hari Minggu tanggal 12 Mei 2024 pukul 12 wib manang dung sidung parmingguon arian. Inganan aula gereja lantai 2. Pembicara Ibu Novita Tandri. C. Undangan rapat dan periodisasi guru sekolah minggu distrik. Di hari Sabtu tanggal 4 Mei 2024 mulai pukul 10 wib sahat tunasidung. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta patupahon rapot periodisasi pengurus guru sekolah minggu distrik periode 2022 sahat rodi 2024 dohot pemilihan pengurus guru sekolah minggu distrik periode 2024 sahat periode 2026. Alani pinangido tu seksi sekolah minggu asa parsidohot sahalak pengurus guru sekolah minggu huria laho maddohoti rapoti maringanan di kantor HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Gedung Sopo Marpikir HKBP lantai onom. Napaupaton amplop hamuliation bulanan. Di hari Minggu tanggal 5 Mei 2024 nanaingro di Patupa Huriata do pelea tujolo ima pasahaton amplop hamuliation bulanan atong tapasahat mai di bagasan las niroha. Napalimahon surat masuk di Jalo Huriata do surat sian Distrik 8 DKI Jakarta nomor 149 garis miring D.8 Rumawi strip DKI garis miring 4 garis miring 2024 tanggal 23 April 2024 ima
permohonan penggunaan gereja dan gedung serbaguna HKBP Pondok Bambu Gabe tempat ibadah pelantikan dohot tempat ramah tamah manang perkenalan pengurus Inahanna distrik Nadi Patupa hari Minggu tanggal 5 Mei 2024 waktu ibadah Minggu pukul 9.30 WIB sampai dengan selesai, peserta 70 orang, narahubung Inang Nyonya Mary Tapubolon Boru Siahaan. Napaonopon perubahan SK nomor 18 garis miring SK garis miring FS garis miring HKBP strip PB garis miring 04 garis miring 2024 dohot SK nomor 17 garis miring SK garis miring FS garis miring HKBP strip PB garis miring 04 garis miring 2024 Hobbartu pangiduan ni pengurus seksi-seksi di Dewan Koinonia adong perubahan ima naparjolo seksi ama menjadi warna seksi ama dan punguan kor ama. Napaduahon penambahan nama-nama pada pengurus punguan Inahanna. Seksi kor Inang Nyonya Mary Tampubolon Boru Siahaan. Seksi kerohanian sada Nyonya Pasaribu Boru Simatupang. 2 Situa Nyonya Dabuke Boru Tobing. Seksi konsumsi sada Nyonya Purba Boru Nenggolan. 2 Nyonya Sitinjak Boru Sinaga. 3 Nyonya Banjarnahor Boru Haryanja. Seksi sosial sada Nyonya Siahaan Boru Sibarani. 2 Nyonya Pakpahan Boru Manalu. 3 Nyonya Siahaan Boru Pakpahan. 4 Nyonya Hasugian Boru Sitompul. 5 Nyonya Marbun Boru Pangaribuan. Napatuluhon punguan kor gabungan penambahan 1 orang penasehat ima Inang Nyonya Mary Tampubolon Boru Siahaan. Dohot penggantian 1 orang seksi perlengkapan yang sebelumnya Amang Situa Jesi Hobbing digantikan oleh Inang Nyonya Sitinjak Boru Silalahi. Napaopaton perubahan nama utusan sinode distrik dari Ruas. Salah ketik, tadinya Nyonya Mary Tampubolon Boru Siahaan menjadi Nyonya Mary Tampubolon Boru Siahaan. Napapituhon parhepengon. Peleat tuhuriah godangna 10 sada juta 710.520 sada rupiah. Peleat tu pusat 10 juta 730 sada juta 730 sada ribu 160 rupiah. Peleat tu DSH 5 juta 774.510 rupiah. Transitori 2 juta 400.000. Pungu masude 30 juta 620.070 sada rupiah. Songoni matiting dihuriat tadi bagasa minggon. Saya di pasu-pasu tuhata masude pakkobasioni dohot piliani bahen sangap dohot puji-pujian di goarni tuhata. Tabegema pujian sian kor ama diuduti kor lansia.
Dameni debatana sumurung, sian saluhutna roha, imana mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hata na hinaholongan di bagasan goar itu hata Yesus Kristus. Hata ni debata turpuk jamita di minggu sadarion, minggu kantate, ima na tersurat di buku Pesalmen bidu 22, mamuka maisian ayat 26, tolhas sahatu ayat 32. Pesalmen 22 ayat 26 sahatu 32 di bagasan perikop puji-pujian marningot hasusuang ni hati bulon ujaha tu tonga-tongata. Asahodo haroroan ni puji-puji aku di tonga-tonga ni huria nariai. Gararoku maaka baga-bagaku di jolo niaka namakabiari ibana. Say mangat dosogot aka nadangoli jala butongan. Ikon mamuji-muji Jehovah do aka na uso-uso di ibana. Say humisa do rohamuna sa liling-lilingna. Ingoton ni isi ni liat portibiom mai. Gabe mulak manasida tu Jehovah. Jala marsoba tu jolom do sogot sude aka margani parbegu. Ai Jehovah do napuna harazaon. Jala panggonggom diaka parbegu. Mangan jala marsoba do sogot sude aka nagok nahum di tanoon. Marsinggang tujolona do sogot sude aka na marsikor rodi namate gasing. Saya dong do pinopar ni manusia na manguloy ibana. Aka na manaringoti Tuhani tu pinopar na sugot. Rodo aka nasida sugot. Majamitahon hati goranna tu halak na tubuh muse. Pabua ibana do pasuton. Olat nima sahatna. Molotung ikom mamili tau. Pilitok kuma. Tumago maaw mapitung saliling ningolukku. Alay uju namate au. Bohini debatama idaoku na parjolo sahali. Jika aku punya sebuah pilihan, aku akan tetap memilih untuk tetap buta. Karena ketika aku mati, wajah pertama yang akan kulihat adalah wajah Tuhan Juru Selamatku. Nangadok siya tonga-tonga ni hajol mautak kamanginang. Molo dia dopot tu sadap sipiliton. Mapitung manang mernida. Totu sudedo hita mangido ikon mernida. Alai ima tuk sumalin. Padohan ni sahalak ina na margowar. Fanny Jane Crosby. Seorang ibana amang nang marumur 2 minggu. Lakop tu si malolong na sada jenis bakteri penyakit. Marubak ma tu dokter.
Ibayan ubak nga. Alay tanggabe sumuang manang malum. Laos gabi imadalan na. Jane Crosby buta permanen. Marumur 2 minggu ibana akka manginang duk corang nga mapitong permanen ibana. Dang boy be marnida nang gua pala sautik. Lahu madalani pa 3 minggu duk sorang ibana. Marasahi among na. Pas sebulan marujung ngolu among ngay. Marumur 20 tahun do inong na manubuhon ibana. Namarguar Mary Crosby. Danga pala dia tu si majamoto danak. Ujung na lao may inatay itadik ko ma poso-poso nay di si matuana opung ni si pan ni Jane Crosby on namarguar Eunice Crosby. Ngamatua mapitong poso-posoy. Mulutay dan waing paru kilo ni akka manginang. Posodo pedak danahi. Mangay parsahitom mapitong permanen. Dagjupang na asin ni roha dohot holong na siyan. Inong na martubuhon ibana. Sa halak na tua-tua mana ikon marmudu-muduhon ibana. Totu siya kajol mau na kamanginang. Dadai ko parungutung-utung manian. Dadai kon pemberontakan mania sa kadirion na. Dada muruk dohot rimas manian. Dung magodang ibana. Ternyata dangi jumpa akamanginang. Alamasay nunut turedo opung na si Eunice Crosby mangajarhon ala ibana na masih malolong na. Totu songon nang mapitong permanen ibana dang bobe majaha manang mga tusi manangah. Alay di parsorion ni ngolui nunudo opung nai mangalehot tanggung jawab mangajarhon jala ibana masih malolong na tudia ibana jala majahahon akabuku lumobi didok di barita ni biografi ni ngulunai gumodang dosian Alkitab sianakka hukum Taurat sianakka Amsal Kidung Agung doho termasuk madidok Mazmur Pesalmen 22 dohot 20 tulwon sai diajarhon opung nai. Mono zinaha muse dia kabarita yakka manginang babagas ni nasida pirangadong. Bolo jama sonari mangontrak guna sida opung nai. Alayaha manamasa akka manginang ditonga-tonga ni parsorion dohot hamaolon ni ngolui. Dang ungut-ungut. Alay justru napasona koroha. Molo ibu kahamu nuay nga kabukwe demunay akka manginang molong di sina margowar Panni J. Crosby om mahala na menciptahun lagui manang himne di dok. Jala saha rodi ujung ningoluna 8.000 himne ede mana diciptahun ibana. Sian sahalak na mapitung permanen sian-sian ha ete-etehon.
pitu sahatu walu ede maboy diciptao ni mana ganupari. Mamuka sian umur 12 tahun. Dung dia tusibana. Adong do de bata nampar mudu-muduhon, dohot na mga ramoti, dohot na mamasu-masung ngoluna. Mamuka may bana mencipta lagu. Mula di bahasa Batak, di Bukit Detai, dungsonang rohaku. Ima iti na perculu diciptaho ni bana. Dungsonang rohaku, di bain, Yesus ki. Porsukpe, utaw doy. Hinahasit, parniahapan ni ngolwi, Jupang, tuguar na mingguta sa daryon, marede bana, ratapan, kesulitan, haberniton, gabi berubah menjadi puji-pujian. Ido boloridok akamanginang namarkantate. Mangedehon ede nai baru tu debata. Roha nai barui, roha namar pakirimoni, roha nadao, siya nakaungut-unguti, gabe tubuh ma, ima pujian nagabe ede hamuliau tu debata. Dung marujung ngolo pung nai akka manginang dan gabe gotap pakirimo di bana. Dan gabe lalap ibana na kining diasak nang holsoi alai molo peditadikon among naibana, molo peditadikon inong naibana, molo peditadikon opung naibana na makahulong imay nay. Gariada gabido muse menggugah ibana menciptahon akaede na asing. Di bahasa Indonesia di Gedung Jemaat Jupak kita may na berjudul Ku Berbahagia. Dung Tuhan Yesus napunaa songgop damena biar hulau. Marumur 12 tahun ditadikon amongna ditadikon inongna ditadikon opungna. Uso-uso ibana. Lulu-lulu ibana. Dina uso-usoi dang lilu ibana kamanginang. Dina lulu-lulu ibana dang lilu ibana. Mga lului pangurupion siya purtibion. Alay siya ni ibana. Ala takas di tanda ibana di bata. Didok ibana di si. Adong do Jesus napuna ibana. Menotungpe tuksuadong benatorasna na dua-duana nang opunay. Dung Tuhan Yesus na punaaw. Ala naung diparbohali opung naiba na taringot tuaka. Hata ni debata dohot pangurupion, dohot pangaramotion ni debata di tonga-tonga ni ngoluda. Nian marpikir ro ibana, isebe na mamemehon isebe na laho mangajari ibana. Alasong uni bajar na dohot posona. Siya ni mamuse ibana markantati akka manginang.
Di hata Indonesia manang jemaat, ku perlukan juru selamat. Imedeo ni bana. Di bahasa Batak, iko Yesus dorong aku. Sahalakku lilu do ini bana. Ala memang nunga sasadai bana. Di tonga-tonga ni perangulun. Imanuaing aka ede sebagian nan ciptahon ni bana. Totu aka manginang hita na ubege lumobi na mangedehon edeon. Datung sugabe termotivasi manang semangat kita. Jala sahat rodi di ujung ningoluna. Totong berkarya. Sahatu pada kaki salibmu. Sai solhot tu silang mi. Imay tinibana na parpudi dung laho majonokon ujung ningoluna. Hamo kadonga sa persyaw di bagasan guari tu hatta Yesus Kristus. Asa jupang doi songon naidok ni hata batak tai. Asa molo malos peninna ikaw rata riang-riangi peboido tapuota. Molo mangasi amatta de bata. Si taono dohot arsaki boido gabe olopolop dohot las niroha. Terbukti doi akka manginang nang di akka ede di hata batak taipe. Gudang doi na tercipta alani akka paru kilon ningulu ate. Asa ido nani hati dakon ni parpesalmen diturpuhon akka manginang. Nian mono tapai hutihu nakisian ayat 26 satu ayat 32. Herana suadong do siar sakono disi. Ala memang ede manang isin ya dung na doi. Ede puji-puji doi. Alai na berlatar belakang doi. Marhite-hite sada panggulmiton ningolu. Dohot di paru kilon na borat. Edo di mana dia ayat sada. Pola do sai herana di hilalai bana. Ale de bataku. Boasa tung tadi konom muau. Sai madau-dau doaka. Hata ni anggukon. Sian hatuau. Uju tatangi hono nakka manginang ra. Termarningok dohita di Jumat Agung. Ima sada sian napitui padohan ni Yesus. Dinaung marsipal di hilalai bana. Mangai hasit na sumali di hilalai bana. Sai herana ditarikko debatado ibana. Soala ni sala. Soala ni pabahenan na humurang. Alay, buwasa ikon. Songon na ditarik ko debata. Ibana di tonga-tonga ni nguluna. Rahita pe yakka manginang. Olodo sipata rongom maruduturut hamaunoni. Maruduturut sitaunoni. Jala tapa jojor songo pembelaan di tonga-tonga ni hadiriota. Burjudu au Tuhan, radot tu au Tuhan, dia katona nang dia karuhut parhuriauni. Alai, boasa matung songonon, si taonokku, boasa matung songonon si ayokku, boasa matung tadi konom muau. Dang ditarikut debata hita kamangnam. Dang hurang bolak hurang bidang si pareon ni debata. Laho manangihon angguk-anggukmu. Dang na hurang togu dohot hurang gajang tanganna. Laho manogu ho. Disita onomi. Atong ahado ulahonota
uju targogot tita uju marukil hita di tonga-tonga ni parangudwota. Di tariaso parpesalmet di son. Asa maporus tu debata pasahato dirina. Pasahato parsorioni. Jala marjaji ibana. Marbaga-baga ibana. Molodong. Di palua de bata ibana. Sian hagugutoni. Lihat tonon nama. Goar ni de bata. Tu sadok. Portibion. Marhite-hite. Nama katidakon. Asa sude. Manusia. Doot sude nang akamarga na siya parbigu ubotosa debata na mangurupi debata pargogo na sohatudusan tung sohea manadikon aka nama jo ibana. Jala ido nakining nani memehon ni euni ke Crosby tu pahopunai marhite sian haete hete honna. Dung magodang ibana. Martaba kasih taonon. Marudut-urut nang kahamaolod dingoluna. Dang gabi padeleyan, dang gabi ungutumut. Alay. Songon na ino ni parpesalmen. Asa hodo haroroan ni puji-pujiak. Ungatakas nakikita taruli akamanginang. Siya parnayabani. Siya kamauloni dohot bernit ni ngolunay. Sahat rodi sonarit. Gabi apul-apul na sumurung doi akaede. Na niciptahon di bana. Asa betul-betul maditik kini ngoluna. Nunga di hati dakko ni bana. Di bata marhite-hite namarkantate di tonga-tonga ni ngoluta. Alania kamanginang dang tarbay swado nga kahamaulo dohot haber nito di tonga-tonga ni nguluta. Diajari parpesalme kita maporus tu de bata. Ala dak kurang gajang tangan na manugu dohot mangurupi hita di tonga-tonga ni nguluta. Amen martang yang mahita. Mauliate puji-pujian ma di sobahor rohanami tu adopamu na badiai. Aliamang perdengan bahasa. Di sude asi dohot holong ni rohamdo namar mudu-muduhon ngolunam. Tung jonok doho ali Tuhan. Dia akan nama zou guarm. Tung jonok doho ali Tuhan. Dia akan na uso-uso. Zala di lehokodo pangurupion. Alani ali Tuhan debata Jahoba amanami. Molotung pesipata rongom. Marudut-udut akka hamaolon tutonga-tonga ni ngulunami. Dang daoho siya kami. Dang ditadikok kohami. Alay. Masay jonok doho di labung nami Tuhan. Manangihon nasa angguk-angguk nami. Tuho mahami maporus. Ay. Rodoho mangurupi hami. Ali Tuhan debata Jahoba manami. Molo tungadong ali Tuhan siya tonga-tonga ni ruas ni huriam. Di bagasa paruk kilon. Di bagasan ragam ni hamaulo Tuhan. Say maporus may bana tuho. Narade mangurupi. Dohot manangihon nasa angguk-angguk na. Dia ka na marsahit Tuhan. Asiro ham lehonom muhamamalum haipason. Asa marlas ni roha ruasmi. Madalani ari-ari ni nguluna. Na pinasahak mitu na sida. Ali Tuhan debata Jahoba manami. Upasahat tami matuho saluhut ruas ni huriamo. Mamuka siya nakayanakon namin na met-met.
Namagudang saat rodi tuakan na toras namin na tua namin na ulan siya. Di bagasan pangaramot yomu masaluhuna. Pasu-pasu hai pason gajang numur diakan na marulang tahun dohot na naing marulang tahun. Asalam martabalas ni rohani nasida di gulmit ni ngulu na Tuhan. Pasu-pasu ma saluhut parhaladu ni huriam. Dohot akan na posom. Lahu patulus sonak kaulaon pakubasio di tonga-tonga ni huriamon. Gabi hamuliaon hasangapon di goarmu nabadiai. Asima roham dihami sesai masaluhut dosa pangalasyon nami. Asa tamahami macalo pasu-pasu. Olam mangasahon goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate madiho. Amin. Tapuji Tuhata marhitena marede laos tapasahat ma peliata. Oh
tangiakom mapeliata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nileho mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harazomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni si leho-leho mitu hami. Asalam girgir hami. Madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu. Say Roma harazom, say saut malumon ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala dipasaorhon madamena tutodim.